Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Да, ваулинэ, тынад маке но куараез но уг поты. Кыӵе уг поты, мынам шуэ, куд быдӟа крезья, тынад со пичи гинэ. Мынам вить струнаез ке но, учкы, кыӵе куара поттэ. Тани тазьы петяшны кулэ. Тон-а медам учкид шорам? Ваулинэ, тон валаськод-а, тынад пель вылад гондыр лёгиськем шуыса? Пичи гондыр гинэ лёгиськиз, Петя, бадӟымез ӧз лёгиськы. Не знаю, не знаю. Уг тодӥськы, куд быдӟа со гондыр вылэм, но со тынад пеляд конкретно тэтчам. Эшъёс, туннэ ми Петырен ӵош басьтӥм киямы вашкала удмурт крезьгуро инструментэз, нимаське со крезь. Мынам киям тани пыж крезь, нош Вероникалэн быдӟым крезь. Туннэ ми Воткинскысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын дышетском та крезен шудыны. Пӧрмоз-а, уз-а, уг тодӥськы, но ваньзэ пыр-почгес тододы кӧня ке дыр ортчыса. Раз и два и. Крезь. Макем чебер но вашкала кыл. Кыл гинэ ӧвӧл, крезь со вашкалаосмылэн кырӟан гурзы. Но туннэ милям программаямы крезь со удмуртъёслэн вашкала крезьгуро инструментсы. Выльысь улӟыто но калыке пыӵато та удмурт инструментэз Вотка карысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын. Туэ татын выль тодмет — крезен шудон. Нылъёс но пиос табере та удмурт крезьгуро инструментэн рос-прос шудозы. Татын со одӥг радын фортепианоен, баянэн но гитараен. Сейчас мы с вами поработаем над танцем маленьких лебедей, который также в программе по слушанию музыки есть. Чайковский, Бах, Гендель но мукет тодмо композиторъёслэн гуръёссэс крезен шудо. Кыӵе тунсыко но аспӧртэм кылӥське. Оглом колледж пиналъёсты 40 аръёслэсь трос ини дышетэ. Татысь пото крезьгуръя дышетӥсьёс. 500-лэсь трос студентъёс туннэ татын тодон-валанзэс будэто. Озьы ик дышетӥсьёс но ас интыязы уг пуко. Колледжын преподавательёслэн асьсэлэн ансамбльзы вань. Вотка карысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын вань туж усто дышетӥсь, ми али соин тодматом тӥледыз, Сергей Семёнович Трофимов. Тодматске. Ӟечбуресь. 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 Зэмос крезьчи, дано адями, кызьы тӥледыз ещё шуыны луоз на? Да просто дышетӥсь. Самое большое звание. Татын тӥляд колледжын туж трос крезьёсты адӟисько мон, инструментъёсты. Но ойдолэ радэзъя кутскомы, тани шуоно, мон татысь тани мынам синъёсы уг тодэ ини, кытчы учкыны, татын тӥляд туж-туж пӧртэм инструментъёс вань. Ма бордысен кутском тодматсконмес крезьёсын? Тани милям татын системно разработать каремын куинь вид крезьлэн. Тӥни та пичи крезь лэсьтэмын асьмелэн нылпи садысь пиналъёслы. Со отын ик ужам, со отын ик дышетском, таиз быдӟымлэсь но быдӟым крезь. Малы ке шуоно, быдӟым крезез ми ещё бадӟымгес карим но, быдӟымлэсь но быдӟым луиз крезьмы. Табере милям вань бадӟым крезьмы. Таиз крезь тоже ни ноку но удмуртъёслэн ӧй вал. Таиз тани бадӟым крезь. Тани куинь поколение ӵош может пуксьыны, песятайёс нылпиосынызы, асьсэлэн пиналъёсынызы пуксьыны и шудыны, и озьы ик ми тани дасям басовой шуим крезь. Бадӟым крезь. Бадӟым крезь. Таӵе крезь ноку но ӧй вал, милям гинэ тани лэсьтыны кутскеммы. Ачим быдӟа ик. Таиз самой милям дуно крезьмы. Ми тӥни та крезез шедьтӥм Жонвай гуртысь, Завьял ёросысь, малы ке шуоно, тӥни та крезь корка сигын вал ини. Ми азьын тае васькытӥзы, мон тае миськи, со бӧрсьы отын ик миськи соослэн вуэнызы, и ӧй ни кутылы ни. Малы ке шуоно, ми тӥни та крезез пыртӥм, книгаямы пыртӥськом али, вань чертёжъёссэ лэсьтӥм, вань туспуктэмъёссэ пуктӥм, и тӥни та лэсьтэмын Егор Иванович Баталовен 1938 примерно арын. Со оже кошкиз но, ожысь ӧз ни вуы ни. Тӥни та крезен удмуртъёс куалаын вӧсяськиллям. Тазьы учконо ке, дак чӧжлэн пыдыз кадь ад ке тӥни та форма. Одӥг син со версия. Мукетыз версия, мыным больше яра тани шунды жужан. Горизонтысь шунды жужа. Озьыен, тани ми Петрен туннэ лыктӥм тӥляд колледжады, дышетскимы потэ крезен шудыны, тӥ возьматоды. Луонлык луоз-а милям сыӵе? Одно ик мон каждой адямиез шуко: ойдолэ крезен шудом, асьмелэн улонлыкмы ӝутскоз, сюлэммы паськытгес луэ, крезь туж бадӟым инструмент, и туж бадӟым со пайда сётэ улонлык. Ну, мар бен, гажано учкисьёсмы, али мыномы но дышетскомы крезен шудыны. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Мон оскисько, туннэ милям куноосмылэн пӧрмоз, и одно ик кырӟаса кошком татысь крезьёсын. Туннэ тӥ кияды возиськоды, Вероника, тӥляд кияды быдӟым шунды. Тани со ӵукна ӝужа. А Петялэн кияз пыж, удмуртъёс пыжен лэзё вылэм удмуртъёслэсь лулзэс шуръя, и кытчы ке соос кошко, кытчы кошко, некин но уг тоды, тӥни та пыжъёсын келяло вылэм удмуртъёс. Но мон оскисько, удмуртъёс тодазы вайыса кошкем адямиосты одно ик тодазы вайо пыжен. Тӥ шудыкуды одно ик шӧдэ, что тӥ тылобурдоос. Юсь. Кык юсьёс. Тужгес но капчизэ, секыт медаз лу со. А то со шудыны уз быгаты, солэн киосыз кырыжесь. Петялэн но шаьро но кырыж. Пӧрмоз, мон оскисько. Вероника, нырысь ик дышоно чепыльяськыны. Асьмеын щипковой инструмент, тазьы чепыльтыны быгатоно кудэ тазьы. Если ӧд ке чепыльты, значит, тынад неправильно. Тани котырес мед луоз кутэм бӧрсяды струнаез. Тазьы кутӥды ке, котырес мед кылёз. Тани татыназ котырес мед кылёз, тазьы. Тани татыназ, да ведь, котырес мед кылёз. Вот, озьы. И Петялэн озьы ик котырес тазьы мед кылёз, кутӥды ке киосты. Вот озьы. Табере учке. Бур киыныд, мон паллянэныз возьмато. Тӥни тазьы струнаез кутэ но, тазьы котырес мед круг луоз. Вот, котырес. Вот. Сомында струнаос но сураськисько. Соку давайте черодэн одӥг-кык киыныды карод таизэ, и собере таизэ ик, таизэ ик. Крезья урок кутскемын. Зэмзэ вераса, мон нырысьсэ киям кутӥ та вашкала удмуртъёслэсь инструментсэс. Та тыныд гитара ӧвӧл, Вероника. Татын воксё мукет сямен шудоно. Сиосыз но тросгес. Милемын ӵош дышетско колледжысь егитъёс. Тодматском на соосын. Нимы Алина Песлегова, мон Татарстанысь. Мыным дышетӥсе вераз та интыез, татын крезен дышето шуиз. Мыным туж кельшиз та инты, мон малпай татчы лыктон, крезен дышетскыны. Мынам нимы Станислав Петрович. Мон лыктэмын Дебёсский районысь, деревня Зеныгурт. Вот, дышетскисько третий курсын. Мар-о вал на пӧрме? Уг тодӥськы, Петыр. Так, али табере, али табере тазьы шудом, кылзэ. Урезь но бамын, векчи но шале, чале лэзяськыса шудоме айкай. Валады, каждой предложениемы асьмелэн зыбиське струнаос. Гурезь но бамын, векчи но шале, чале лэзяськыса шудоме айкай. Ещё раз туж. Векчи но шале, чале лэзяськыса шудоме айкай. А, маке но пӧрме кадь. Пӧрмиз, пӧрмиз, пӧрмиз. Крезен шудыны солэсь историязэ но тодыны кулэ. Азьвыл удмуртъёслэн вал вӧсяськон крезьзы, Быдӟым крезь. Нош гуртазы праздникъёсы шулдыръясько вал нимысьтыз мукет крезен. Туннэ крезез вӧсяськонын уг ни куто. Солэн та ласянь пуштросэз ышемын. Но крезь кылемын праздникъёсын, крезен шудо сцена вылын. Воткакарысь колледжын трос аръёс ӵоже ини ужа «Сайкан» ансамбль. Зэм но, соос быдэсто туннэ нуналлы вашкалазэ но, туалазэ но. Эх, тодыса тодытэк-а, кырӟанлэн авторез Анатолий Эркишев туж паймыса но шумпотыса кылзэ, дыр, крезен быдэстэм каверез. Ну, тани, Сергей Семёнович, ми кӧня ке шудӥм ни Петырен, и мар шуысалды, кыӵе янгыш? Дунъет кыӵе сётысалды меда милемлы? Милям. Мон тӥледлы самой вылӥ дунъет сётсал, малы ке шуоно асьмеос быдтӥм 10 минут ужамъя. Крезен кутским шудыны. Тӥ табере тодкоды, кызьы крезез кутыны, тӥ тодкоды, кызьы киостэс возьыны, кызьы чепыльяны сиосты тӥ тодкоды. И асьмелэн кырӟан но пӧрмиз. Малы ке шуоно, каждой адямилэн озьы пӧрмиз ке, вань удмуртъёс шудӥзы ке, асьмеос вань калыкез жингыртом, и вань Удмуртия луоз шудӥсь, и всё. Мынам чиньыосы ик марым луизы ини. Мозольёс пуксё ни. Ми бӧрдком но, чидаса, синмы но потэ. Ну, собере чиньыос уже чидан луонэсь луо ни. Да, да, да. Ну, озьыен, эшъёс, ми Петырен кӧня ке мастер-класс басьтӥм крезья. Милемлы туж кельшиз, и малпасько, та улонамы туж кулэ луоз, та дышетсконмы, туж бадӟым тау шуом Сергей Семёновичлы, визьмо, воргорон, усто, и данъямон, шуысал, Воткинск карлы туж удалтӥз, и колледжлы но. Ну, озьыен. Ну, али мар тодомы, кыӵе милесьтым крезьчиос пӧрмизы сцена вылысен, вань устолыкмес возьматом нош тӥ дунъялэ. Крезь киын, мылкыд валантэм, пӧрмоз-а, уз-а милям одӥг ӧре пырыны крезьчиосын, одӥг тулкымын шудыны. Туннэ милемлы бадӟым шуд усиз Воткакарысь крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын «Сайкан» ансамблин шудыны крезен. Кӧня ке минут ӵоже ми дышетским крезен шудыны, уг тодӥськы, кыӵе усто-а, устолыктэм-а милесьтым крезьчиос пӧрмизы. Али тӥ асьтэос, кызьы бӧрысьгес верай вал ини, дунъяны быгатоды. Озьыен, пельёстэ сак каре, тӥ понна крезен вань устолыксэс быгатозы но возьматозы Вероника Ваулина но Пушкин Петыр. Ойдолэ. Но «Сайкан» ансамбль. Зэмос крезьчи луон понна кулэ дыр. Озьы ик мылкыд но. Тодыны кулэ историзэ, шӧдыны крезез. «Сайкан» ансамбльысь егитъёслэн ваньмыз пӧрме. Соос устоесь, быгатӥсесь. Та колледжысь егитъёслэн ваньмыз азьпалан. Колледжез йылпумъяса, бертозы гуртазы, дышетозы шудыны пиналъёсты. Таӵе егитъёсты луыса, вашкала крезь улоз, модае пыроз.